Halo guys, selamat pagi, balik lagi ke channel gue Beams for Review. Kali ini di depan kalian ada motor Yamaha R1M ya. Gila, ini ganteng banget guys motornya. Nah ini di video kali ini kita mau cek sound aja ya, cek sound dari motor Yamaha R1M ini. Ini suaranya khas banget guys. Jadi dia mesinnya tuh nggak kayak V4 yang lain ya. Karena dia sudah crossplane ya teknologinya. Jadi itu pengembangan dari Yamaha sendiri ya, di tahun berapa gitu kalian Google aja. Jadi crossplane ini dipakai di MotoGP ya, teknologi ini ya. Jadi nggak semua motor Yamaha ini mesinnya memakai teknologi crossplane ini guys. Jadi ini suaranya khas banget, nggak kayak V4 yang lain ya, 4 silinder yang lain. Ini juga segaris padahal, tapi dia mempunyai karakter yang sangat berbeda guys. Dan di sini ini knalpotnya memakai Arrow X House ya guys. Nah ini langsung kita cekidot aja ya. Terus kita nyalain ya guys. Nah ini, wow, keren ya. Pakai TFT ini layarnya. Kita nyalain ya. Gue taruh dulu di sini ya, ininya ya. Nah jadi kayak gitu ya guys, nih suaranya crossplane guys. Jadi nembak-nembak gitu. Jadi habis digas dia ada nembak-nembaknya gitu deh guys. Nah ya. Nah. Jadi khasnya gitu guys suaranya crossplane. Jadi kayak suara gimana ya, 4 silinder mesin rusak gitulah. Tapi nggak rusak mesinnya. Terus kalau habis digas gitu terus dilepas gas kayak nembak-nembak gitu. Mungkin nggak tahu nih apa settingan apa namanya ECU-nya atau gimana ya, sampai nembak-nembak, atau mungkin bisa disetting ulang biar nggak nembak-nembak ya. Tapi intinya sih yang gue denger sih kayak gitu ya. Hehehe. Oke guys, mungkin gitu aja dulu ya video singkat, cuman ngetes suara dari knalpot, suara dari Yamaha R1M ini guys. Ya pakai knalpot Aero ya, itu suaranya khas banget crossplane. Jadi ya semoga bermanfaat ya buat teman-teman yang belum pernah dengar suaranya R1M. Oke, mungkin sampai di sini dulu aja videonya. Yang tadi jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa di videoku yang lain guys. Thank you. Bye.